Susui masih haja lagi manangis. Eh, kalau pena popoknya kah, napa jar, beisi. Popoknya kah, anu, apa ngarannya nih, hibak sudah. Eh, sakalinya imbah dianu, manangis jua. Oh, kalau pena diigut nyamuk, eh, kadada diigut nyamuk, nah, makai minyak telon. Nah, iya, menangis tarus sakalinya, oh, kalau pena diganggu Ummu Sibyan. Ada ngarannya Ummu Sibyan, syaitan nang bertugas mengganggu kenanakan. Itu ngarannya Ummu Sibyan, pena menangis tarus kaytu nah. Tuh Ummu Sibyan berarti napa, makan sudah jua, popok kada hibak, sakalinya manangis haja. Itu diganggu Ummu Sibyan supaya napa? Supaya kuitannya kada guring. Kenapa garang mun kuitannya kada guring? Nyaman subuh kada bangun. Nah, itu nyaman subuh kada bangun. Nang terakhir yaitu Nabi singgah di Baitul Maqdis. Nah, lima kalau sudah lah, kita ulang nah. Nomor satu, Madinah. Nomor dua, Madian. Nomor tiga, Tursina. Nomor ampat, Betlehem. Nomor lima, Baitul Maqdis. Singgah Nabi. Bahkan Nabi jadi imam di situ. Ada lima persinggahan dan setiap singgah Nabi pasti sembahyang, berarti lima kali sembahyang. Nah, itu isyarat dah sembahyang lima waktu. Terus jadi isyarat sudah sembahyang lima waktu. Hadiah oleh-oleh daripada Isra Mi'raj, tengah bejalanan tuh kan masih ada oleh-oleh. Jalan ke sini ada oleh-oleh, membawakan si anu, ya kan, ada oleh-oleh. Kemudian Mi'raj pulang. Mi'raj itu ada 10 persinggahan. Nah, kita habisakan nih lah. Ada 10 persinggahan. Cuma secara ringkas saja lah. Seharusnya nih bulan Rajab pang kita baca nih lah. Ya, biar ya sudah. Nomor satu, Nabi batamu lawan Nabi Adam. Jadi Nabi batamu lawan Nabi Adam. Nah, itu kan. Itu satu isyarat sebagaimana Nabi Adam dikeluarkan daripada surga, berarti Rasulullah itu cagar dikeluarakan daripada Mekah. Nah, itu kan, itu isyarat daripada batamu lawan Nabi Adam. Nabi Adam dikeluarkan dari surga, nah, Rasulullah dikeluarkan daripada Mekah. Nomor dua, Nabi itu bertemu lawan Nabi Yahya dan Nabi Isa. Jadi Nabi Isa lawan Nabi Yahya. Nah, itu di langit nang kedua teh. Nabi Adam itu langit nang pertama. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu di langit nang kedua. Jadi di langit kedua tuh berdua tunggu. Kenapa jadi berdua tunggu? Karena di akhir zaman Nabi Isa turun. Berarti sisa siapa lagi? Nabi Yahya lagi kaytu tah. Isyarat napa? Urang Yahudi kada katuju lawan Nabi Isa, urang Yahudi kada katuju lawan Nabi Yahya, bahkan Nabi Yahya itu dibunuh oleh bubuhan Yahudi. Nah, seperti itu jua Nabi Muhammad. Bubuhan Yahudi kada katuju lawan Nabi Muhammad. Ya, nang sampai-sampai handak dibunuh kan kaytu tah. Sebagaimana Nabi Isa, Nabi Isa gin handak dibunuh jua. Tetapi kisahnya jar ada murid Nabi Isa nang jahat, nang basosok apa, sekongkol kah lawan musuh. Nabi Isa masuk ke rumah, lalu napa ngarannya, ada murid Nabi Isa nang sekongkol lawan musuh tadi, murid nang jahat tadi lah, handak membinasakan perguruan ni lah. Ya, nah, akhirnya masuk ke dalam. Nabi Isa diangkat ke langit, nang murid tadi diobah muhanya seperti Nabi Isa. Ya, nang ujar urang, nah, ini Nabi Isanya, ini Isanya. Ya, nang napa, langsung disalib. Jadi nang disalib itu bukan Isa, bukan Nabi Isa, tetapi murid nang katulahan lawan Nabi Isa. Nah, itu tah. Tapi ada jua nang mamadahakan nang disalib itu murid nang baik, murid nang baadab, murid nang rela bakorban. Artinya, ulun aja, ulun kada papa, ulun kada papa disalib, ulun kada papa, ulun kada papa dibunuh. Nang penting pian jangan meninggal, nang penting pian jangan mati. Nah, itu ada jua nang kaya itu, ada satu riwayat. Kemudian nang ketiga pulang, yaitu Nabi Yusuf. Ini langit nang ketiga, Nabi Yusuf. Sebagaimana Nabi Yusuf badapat lawan abah sidin setelah berpisah nih lah. Kaitu jua Rasulullah badapat jua lawan paman sidin, yaitu Sidina Abbas. Karena tahun nang ketiga itu terjadi peperangan Uhud. Jadi di tahun ketiga itu terjadi peperangan Uhud. Nah, di situ Rasulullah diisuakan meninggal. Di situ Rasulullah diisuakan wafat. Nah, tetapi Nabi bersembunyi, bersembunyi kaya itu tah. Tapi diisuakan wafat. Nah, tetapi akhirnya terdapat dengan paman Nabi Abbas. Nah, kaya itu tah. Jadi sebagaimana Nabi Yusuf dibuang ke sumur, kemudian pulang dimasukkan ke penjara, tapi akhirnya berdapat jua lawan abah sidin, kaya itu tah. Kemudian nomor empat, persinggahan nomor empat, yaitu berdapat lawan Nabi Idris. Nah, jadi Nabi Idris itu di langit nang keempat. Sebagaimana Nabi Idris itu awwalu man kataba, awal-awal urang nang manulis. Nah, itu tah. Jadi Nabi Idris itu awwalu man kataba, awal-awal urang nang manulis surat itu Nabi Idris. Nah, itu adalah. Nah, kaya itu jua Rasulullah di tahun nang keempat, kan persinggahan nang keempat tadi lah. Kaya itu jua Rasulullah di tahun nang keempat itu menulis surat kepada raja-raja. Nang apa ditulis Nabi surat, jadi Nabi itu dakwahnya itu bukan bil lisan aja, dengan tulisan ya jua Nabi. Kirim surat ke raja anu, ke raja anu, ke raja anu. Nah, itu tah. Kenapa? Karena al-qalam yanzilu manzilatal lisan. Qalam, polpen itu menempati tempat lidah. Jadi hati-hati nih. Dahulu surat basurat, ya, dahulu surat basurat. Ya, nah, ada ngarannya di pondok tuh cinta dalam tarung. Ya lah, kenapa? Karena tarung tuh dibuka, buati surat, julung lawan paman sayur. Paman sayur pulang umbah ke santri, ke santriwati pulang. Paman, jar santriwati, mana tarung ulun? Ya lah. Nya kenapa? Kayaknya karena surat di dalam tarung situ. Ya, itu tah. Cuma ketahuan guru jua. Jangan dikawinakan akhirnya, baanakan urang mau ini. Ya, nah, itu tah. Dulu surat basurat. Wahini canggih. Apa, chat kah? Bila WA tuh napa ngarannya? Chat. Nah, chat. Nyawa kada mencet unda tuh jar, ya lah. Gitu tuh lah. Nah, bilanya Instagram napa ngarannya tah? DM. Ya lah, DM. Bila Twitter, men-tweet. Ya lah, kaya itu tuh lah. Dulu surat, benaik masanya SMS. Malah SMS, selingkuh masa sekarang, ya lah. Atau suka sama suka, ya lah, bisa jua. Nah, lalu chat pulang, lalu DM pulang. Istilah di Facebook napa ngarannya tah? Gembok kah? Ya lah, nah, ya lah, inbox kah? Nah, kemudian sama aja tah. Jadi chat, DM, SMS itu menempati lidah. Jadi bilanya kita di chatan itu menyambati urang, ya Allah, menulis, nah, menulis sama hukumnya nyambati urang. Sama aja tah, al-qalam yanzilu manzilatal lisan. Bermula tulisan itu menempati tempat lidah. Nah, itu tah. Kemudian nomor lima, yaitu Nabi Harun. Nah, nomor lima Nabi Harun. Nabi Harun itu makna sidin, makna Nabi Harun itu adalah muhabbab, urang nang dicintai. Kenapa? Karena Nabi tahun nang kelima, Nabi itu mulai sudah dicintai urang. Mulai sudah dicintai urang Mekah. Nah, di tahun kelima tuh Nabi sudah mulai dicintai urang Mekah. Kemudian nomor enam, yaitu Nabi apa tuh? Nabi Musa. Itulah Nabi Musa. Jadi langit nang keenam tuh Nabi Musa bedapat. Langit kelima Nabi Harun, langit nang keenam Nabi Musa. Di mana persamaannya? Sebagaimana Nabi Musa kada kawa masuk ke Syam. Kenapa? Karena sasat di kebun teh. Jadi Nabi Musa tuh pernah sasat di kebun teh. Jadi ada urang nang kada katuju lawan Nabi Musa, lalu menyuruh urang tadi lawan murid Nabi Musa nang pengabulan doa. Siapa? Bal'am Ba'ura. Jadi ada murid Nabi Musa, Bal'am Ba'ura, pengabulan doa. Itu kisahnya jar muridnya aja nang bapolpen 10.000 urangnya. Bahkan pulang napa lagi, muridnya bisa tarabang sabarataan, ha, muridnya aja tarabang, kaya apa gurunya. Hebatnya lah, Bal'am Ba'ura ni bahebat, bahkan bilanya badoa itu pasti kabul. Lalu datang musuh Nabi Musa kepada Bal'am Ba'ura. Nah, ini hati-hati nih. Urang nang kada katuju lawan Nabi Musa nih, datang ke Bal'am Ba'ura. Tahu ai bahwa Bal'am Ba'ura ni murid Nabi Musa. Cuma doa pengabulan, kalah kom mendoakan keguruan nang kada baik. Ujar Bal'am Ba'ura, ampun maaf, Musa itu guruku. Aku kada wani mendoakan nang kada baik. Aku dapat ilmu dari Nabi Musa. Akhirnya didatangi urang bini Bal'am Ba'ura, dijulungi amas, dijulungi duit. Akhirnya Bal'am Ba'ura lintuk lawan bini. Ya nang napa jar, wa khuliqal insanu dha'ifa, diciptakan manusia itu lemah, lemah anin nisa, daripada bebinian. Sakaras-karas lalakian dapatnya bebinian lamah, ya lah, kada gampangan. Ya nang Bal'am Ba'ura tadoakan Nabi Musa, kabul lah, kabul. Tadoakan Nabi Musa supaya sasat di kebun teh. Ya Nabi Musa kada kawa ke Syam. Kanapa sasat di kebun teh? Sebagaimana kaitu jua Rasulullah. Rasulullah di tahun nang keenam, kalau kada salah lah, di tahun nang keenam, sebagaimana Nabi Musa di langit nang keenam, itu Nabi masuk Mekah. Lalu Nabi sakalinya handak masuk Mekah, ditangati. Kada kawa Nabi masuk Mekah. Ketika itu Nabi handak baumroh, sakalinya pas di Hudaibiyah, Nabi kada kawa lagi. Ya nang akhirnya di situ diselesaiakan, kada jadi bebulik akhirnya. Kanapa? Ditangati urang masuk ke kota Makkah, sebagaimana Nabi Musa kada kawa masuk ke Syam, kaitu jua Rasulullah di tahun keenam ketika baumroh kada membawa pedang, kada, tangati urang masuk Makkah pas di Hudaibiyah. Nah, di situ tadi antaranya urang maambil mikat, mudah-mudahan kita bahagian baumrohan seberataan. Nah, di Hudaibiyah situ tadi. Hudaibiyah, Tan'im, lawan Ja'ranah. Ja'ranah itu talarang. Bisa 10 rial, bisa 15 rial, atau mun baumrah adalah talarangnya tajauh pang. Tetapi ada pelajaran pian dari Ja'ranah situ. Ja'ranah itu adalah ngaran babinian nang menenun, menenun lalu dipacul tanunannya. Nah, memutar. Model kaya benang. Nah, atau model kaya menjahit baju, parak napa? Parak tuntung sudah baju ditenun nih. Sakalinya dipaculi pulang basah. Kada istiqomah nih, kada istiqomah nih, kada istiqomah. Belajar lawas sudah, sayang banar lah. Menjahit baju nih. Menjahit baju, tohok menjahit baju. Sakalinya parak tuntung, parak tuntung dipaculi baasa pulang. Padahal parak tuntung sudah dipaculi baasa pulang. Bongol kah pintar kada nih? Ya Allah. Menyebarang laut nah, menyebarang mau tohok menyebarang. Sakalinya kelihatan sudah tepi di sebelah sana, hakun bebulik. Kada jadi nang sebarang ya, padahal parak banar sudah. Nah, itu Ja'ranah, perempuan, nama perempuan nang menenun nang di dalam Quran tuh ada kisahnya tuh. Lalu dipaculinya benang tadi. Nah, mudahan istiqomah nih lah. Berapa tahun sudah sekolah sakalinya ampih. Nah, ya Allah, Ja'ranah, ya Allah. Nah, Ja'ranah. Rugi tak rugi nang kaya itu kan. Handak ke Banjar, tohok sudah behonda handak ke Banjar. Sakalinya sampai misalnya di mana? Hah, di Palembang. Bebulik, padahal parak banar lagi sampai, sakalinya bebulik. Nah, rugi banar nih, rugi banar. Nang ketujuh, yaitu bedapat lawan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, di tahun ketujuh, Nabi itu umratul qadha. Ada ngarannya umratul qadha, umrah balasan. Tahun nang keenam Nabi kada kawa umrah, tabulik. Nah, tahun nang katujuh, ya nang ngarannya umratul qadha, umrah balasan. Nah, di tahun nang katujuh itu jua Nabi kawin lawan Maimunah. Ada lawan Nabi adalah Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Safiyatun, Maimunatun wa Ramlah, Hindun wa Jainabun kada Juwairiyah lil mu'minina ummahatun mardiyah. Maimunah, Siti Maimunah. Nah, itu dah, itu Nabi kawin di tahun nang ketujuh, Sayyidatuna Maimunah nih. Nang kedelapan, yaitu adalah Sidratul Muntaha. Singgah di Sidratul Muntaha. Nang kesembilan, Rafraf. Singgah di Rafraf. Lain Rairuf, lain, ya Allah. Rafraf atau Mustawa. Nah, nang ke-10 singgah di Arasy. Arasy, lalu bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas 10 persinggahan, nah, Nabi meninggalnya pun di tahun nang ke-10 jua. Jadi Nabi itu di kota Makkah 13 tahun, di kota Madinah 10 tahun. Jadi jumlah dakwah Nabi 23 tahun. Nanti ke situ kan. Wallahu subhanahu